trafodaeth y dyddiau. Samhain yr arwr rhwng y cyfnodau. Ungol ei ynys, fflamaw a Ganwyd, wnio'r gymyned codi'r tyn tysegredig, syl ysbrydion at gyfodiadau'n rynnu, cadw'r tyd gan hwng y byw ar hysgodion, cadw'r y dathliad ynedig o flaen ein wynebau. Ie daw byw am arw, ie daw yn sio, sef edlu y drysydiad gyda dryftadaeth y daddio. Samhain yr arwr rhwng y codi samson, ceith y drws ei addo. Mae'r aral ffyd yn galw yn creu y treigiad. Bwgeiaid y seir i neithiau cwhyd o'r dyfodol. Proffwydyliaeth a darluniad, gwisgo mogwdd arwyddion o hanes, cyflwyniadau sy'n mae pob yn weithtel, siefyd o atgofion creadigol. Samhain ten o fflam, tydweithio rhwng y tyfnodau. Daw'r ail gynhedliad i'r meis, unedd a disgled.